Enak nih pagi-pagi nih kini. Kita jalan-jalan tuh ya kan. Seger banget udaranya nih. Lah siapa ini lagi dorong-dorong gua lagi? Nah iya itu siapa itu dorong-dorong Ki? Oh di rupanya dia YouTuber tuh. Kita lagi di syuting nih, biarin dah. Iya Ki, ini kita lagi diambil gambarnya ini. Itu kan public figure Ki. Buset deh, kita emang ngetop ntar ini. Iya banyak yang nonton. Iya ya nek, banyak yang nonton. Udah, kita ikutin aja dah maunya dia. Biarin dah, kita mau lagu apa juga kita kan diambil nih video, digambar ini. Kita mau di syuting terus ini. Mantep banget ya. Yaudah yuk, kita keliling-keliling aja dah. Biarin aja dia pada Iya, ngambil Ki. dah. Ya Kali kan? aja nanti kita jadi orang ngetop gitu, Apaan yang ngetop? Kayak bintang film Hollywood gitu, kayak di luar-luar. Ya elah, biar kita juga ondel-ondel begini kan, kan budaya juga ini kita nih, budaya Indonesia ini. Nah, iya, tuh ya kan, harus dilestarikan ini budaya kita ini. Ya, dari tadi Udah. kagak ada musiknya ini. Udah kita mau nyalain musiknya dulu dah ya, kita goyang-goyang aja lah, kita mau ngapain kita musik. Makasih udah nonton video Jenang AM Betawi.